नोंद्रे इबानी किसे नोबेल इबला इरा नत्रगा लाई खुरमबला इराबा इमागी खुबमसिदा नचाना ngasi laksarise imagi mafamdagi nachana thonijaba lakcharine imalai magi khubamsida nachana wasaktuna haijari ai ningthibibu tasengna nungsi ningthibigi punsigi damakta matam chukpada nachana chaiga oijage nangi nobel dubo ningthibigi maramda sering ibala iraba Shundari, moya sida kaidori jano. Khangdi ai. Moi gi se. Ai khoi le kai gi wari ini haibado. Iba hori jalo. Moi wari sidi. Ai gi ming yauri sidi. Hoi ne. Nangi minga yawi ne. Magi Nobel sibu nangi minga yawra jalo. Ning TV nang se khoi le kai nu pi myam rak tagi nang nei papa jai sini ai na mayam sida hairi si He tembo. Nangi mi stop do huju handri ne. nei ba tare ka jwai ni Ai masakhangan batare. mai sti pura design lam ni ne chiligi style ni ne Jinchi si. makut ani ga lo na dana Sinful se silly sassy massy. kari waru nu mai sti Tiger to silly silly kasi ya. sidi pura mo ni aina harise nangna samunna wakin khalo nangi phanaba aina punama harise nangna thangjelibe khongthang dudi tungkuini ka suchaloi harisini munna wakin khalo ai mabu mungni su khange halak bini haiba su khange ai munna su wakhal khale ai ningthi bi musi